Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Añí Muhammad Shakir Hakkani, Rohingya News Arkan TV torfóttu. Aziya añárar murubbi ókkolor icára loiyóre añáttun kessú hók asé de surotorore koumore kessú buzái dite mone hoór. Ar yar baade ziyán niki añárar Rohingyar zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, íbar uggwá speaker accíl de añárar Moulana Mustak sáb, tañr beci beci cúkuriya. Ar íballa fottí hañiye hañiye dua. Ar íbar ekkán elan fúnile añárattu kek goittó de endilla uggwá alem, añárar bútore endilla uggwá zimmadari adai goijjé de endilla uggwá murubbi. Toi íbar babote ziyán niki añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr faisala loiyóre ziyán niki íbare íbar tokkattu lamai felonor mossus. Yián añárar Moulana Suhail sábor goltigán íbaye cíkar no goré, yiánolla buli aziya íbare íbar tokkattu lamaiyóre duniyar muntú elan gorí diya óiye, añárar Moulana Mustak sábottún, Amire Muhtarom Hafez Ataullar icára loiyóre. Toi ki hoitam, ebar onora alem añárare cíkka do de, añárare cíkka goró de, endilla hodin alem ókkol, onorar bútore zodi hók na hók, hók biyók zodi onorar bútore zodi no táke, tóile onora añárare keéngorí buzáiba? Añárar Moulana Suhail sábor uggwá uggwá tokorir loiyóre bout bout manúic dawot kobul goijjé de endilla beci asé. Añí uggwá ARSAr bútore endilla pablik hísabe, ARSAr supporter hísabe, añáttun hók asé de surotorore añí añárar Moulana Suhail sábore yián hoitó saiyum, onor gollottán one cíkar no gorí, one gollot cíkar goríbolla buli onolla 3 mac entezarot accíl añárar Amire Muhtarom Hafez Ataullah sáb. Tañr matár dhema gore yaki sáf goijjé, Allaye aró sáf gorí douk. Ze yaki buzonot diyé, tañre aró buzibálla toufik douk. Tóile onore eddur usol tokkat rakí, onore eddur usol tokkat ma banai, onor uggwá uggwá tokorir, onor uggwá uggwá abas fura duniyar muntú háippe. Aziya e thaimor mazé one añárare kessú no buzó, añárare aró dawot diyóre, alhamdulillah, añárare eddur tokkat ainno, añárare yó de ARSAr bútore uggwá nomainda banaiyó de endilla. Kiyá? Ín hás gorí onorar kessú kessú alem ókkolor tokorir loiyóre añára eddur tokkat aiccí. Aziya afsus, boro afsus, boro afsus guzori háinte mone hoór, añárar Moulana Suhail sábor ekkán voice record fúniyóre. Tóile yián ki añí monor mone báfi de, yián ki añí koumor muntú añár video dahóttu añí fúnaiyum náki no fúnaiyum? Mone hoór de añáttu fúnaibolla. Kiyá? Ín boddac no aiyér de tolla. One etókkal baade, aziya 4-5 bosór baade, one yián kiyólla hoila? Ki one sóiyi náki one gollot? Yiánor ekkán dahaibolla. Tóile acá gorí onora báiyainde fottí zone yiánor ekká fúniyum, 3 minit 15 sekend. سلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. الآية. Aziya Julair 1 tarík 2022, cúkkurbaror din, tamam Rohingya koum ziín kempot asó ya Arkanot asó ya bidecór mazé asó, kúsusan lidar ókkol, daktor ókkol, mastor ókkol, ulamaye keram ókkol, tujjar hózarat ókkol, am pablik zedún asó, Onorár sámne ekkán zoruri hotá zanai dibolla házir óiyi. Añí onorár bái Suháib, ARSAr torjuman accílam de íba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onoráttu zana asé, 2016 mazé Arkanor zobinot kessú obuzá juan fuain ókkolor hórkotor zoriya Arkanor mazé bocóbac gorédde mozolúm Rohingya koum perecani edde besárar mazé fori zargói de yíanoré dekíyoré, 2017 januarir cúrur mazé añára kessú danabina manúic báfi sinti sóhi usúl ar rulor mazé aníyoré Rohingya koumor uore ódde zulúmor bodola loi Rohingya koumottún hári félai de asíli hókuk wafes hásil gorai dibar moksód loiyóre ARSAr mazé añára eiṭ ói 2022 me mac foijjonto becá-becí mehénnot gorí aiyónor baabujud yó sóhi usúl ar rul thík gorí nofarí ar faijjum de yíano dahá nozar. Hétolla añí ar añár naib amir Abu Anas ar kessú asási komandar ar aksór ulama Allar hañsé mujrim noóibolla, koumor sámne córminda noóibolla, ARSAttún neeli zondán munaseb buzíyoré Junor 10 tarík 2022 din neeli zondán fáisala gorí félaiyí. Fáisala gorónor baabujud yó koumoré zanai diyum né náki nodiyum, yíanor báfa sinta gorídde ottór mazé atíkka Junor 28 tarík 2022 din Moloi Mustak zibá ARSAr mazé usúl zabata nái hoónor mazé añárár fúañti ekmot accíl. Íbaye hoitó de usúl sára tonzim sámne nobaríbou. Hétolla usúl edde dostur hámaha banonnán zoruri, bana foribóu. Héndilla boóut bar hoiyé de asé. Zibáye nize baze dostur nái hoi dawa goijjé, híbaye abbar Suháibe usúl nomane hoiyóre bebuniyad elzam donor zoriya buzá giyé de ARSAr mazé usúl honótte nuaibóu, nuaníbou. Hétolla Rohingya koumoré añára neeli zargói de yían zanai dir. Akírottú Rohingya koumor uore ekkán aros. Onorá zetará koumor fáida sóinna asó, koumor hók sóinna asó, koumoré nejat dibolla manúic asé de manúic asó, ítara hásodor nozore. Acá gorí onorá beggúne fúinno. Hás gorí Molana Mustak sáb, Molana Mustak sábor ekkán cúkuriya adai gorí. Boóut din baade hók nahók, hone golot gorér, hone sóiyi gorér, yíanoré dahái diyé fura duniyar muúntu. Ar Molana Suháib sáb, one yíantu 2 bosór ageyó hoi faittá, 1 bosór ageyó hoi faittá, 6 mac ageyó añáráre golot asé de yían ARSA alekinor bútor yían añáráre hoi faittá. Añára tóiyore tuáñr ganoré biccác goittám. Ehón biccác nogorír. Kiyólla? Tuñí uggúa, tor uggúa hásti ola alem óiyoré. Suháib sábore hoiddé hás gorí añár vidiyo yían. Suháib sábor hanor gura gura loizaiyóre beggúne fúniba. One, onor endilla uggúa eddúrot tokkar manúic. One uggúa endilla ettór uggúa alem. Onoré ARSAr bútoror maincé eddúr tokolif node. Yían añára 100 100 biccác zaiyum. Kiyá? ARSAr bútoror baáror hotá ín añára zani de tolla. Toi fura Malaysiat e ARSA tonzim, ARSA tonzim ibálla onor ekkán ekkán tokorir loiyóre, añárar amire muhtoromor ekkán ekkán tokorir loiyóre, kuna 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 sogor faní félai diye añára. Sogor faní félai félaiyóre koumoré buzai diye. Aziya endilla gorí uddá añáráre zendilla niki, hás gorí añáre zendilla gorí niki añár dile duk fán hoctho diye. Añí tarforó ARSA tonzimor nacúkuriya gorí no faijjum. ARSA tonzimor mazé golot asé de yían añí hoi no faijjum. One mogor buzonor manúic óiyoré yó one hoi faijjó de. Añí hoi no faijjum. Añí uggúa boithókot zodi zai no fari, ARSA tonzimor uggúa mojlisot zodi zai no fari, añáttun ek sátta gúme no dóre. Ek sátta gúme no dóre. Kiyólla? Aziya añárar maa boinaindor bodola loibolla, añárar Kuran basaibólla, añárar mosóid modarasa basaibólla, in Arakan Rohingya Salvation Army Rohingyar feçottú foida óiye de, en hoiyé. Aziya tuñí uggúa ettór hásti óiyoré, aziya tuáñr gollotoré tuñí cíkar nogorí, nizam mari táikko de tolla. Tuñí eéin goríyoré 28 tarikor mazé tuáñr elan aiccé, tuñí 1 tarikor mazé ziyán niki bois ekkán bair goijjó, yián tuáñr bútor hoddúr gollot asé de, hoddúr sóiyi asé de, yián fura koume buzí faijjé. Tóile yiánolla bóli añáráre bicí mojburan goríyoré bidiyó, inor mazé bidiyór sáte hotá hoó bade. Hotá no buzó murubbi ókkole. Toi etolla hoitó bazi ókkol, añárar báiyain ókkol, bicí ocánti lage de hotá, bicí ocánti lage de hotá. Kiyólla? Añárar zibá niki Suhaib sáb asé, Suhaib sábe ziyán niki gollot estemal goijjé, gollot hotá hoiyé, yiánor mazé one añár bidiyó yián fúniyoré, onor sáfai uán diya foredde, onoré kiyólla, onor uore kiyólla dura accíl. Aziya 3 mac age. Onor uore kiyólla dura accíl, one ki gollot goijjó, gollot yíanor cíkar kiyólla no aiyó, yiánor tuáñttú fura koumor muúntu yián sáfai diya óibo. ARSAr kanun ibá hondilla kanun hoilé onorá hoi faribá. Onorá añárattún aró bicí zanibá. Fú hobú Talibanor kanun. Kiyólla? Hondilla ekgal ekgal dari mos loiyóre, tufi matát diya, musolmanor boro boro hásti ókkol muúntu moidanot aníyore guli gorí gorí maijjé de deikkó né? Deikkó to. Toi yían yó añárar Arkanor mazé, añárar Rohingyar fáisala, Arkan Rohingya Salvation Armyr ibár fáisala yó endilla. Tóile agottú onoráre goríbo, yar bade añáre goríbo, yar bade uitaré goríbo, yar bade uitaré goríbo. Ze ze niki zaniyó ni muháliki goijjé, ze niki zaniyó ni endilla oboido hamor mazé zorito asé, taré. Yíanolla añárar Suhaib sáb one duk faiyó faiyó hoilé tonzimor bútottún, añáre dur duk no fo. Añáre dur duk no foiyó, añáre dur sobor gorí no faribá. Aziya añár gán zodi karguzari dile bout beci háir. Ziyán on asé yían Allar torfóttu óiye, Allaye, Allattú ador laiggíl, muhábbot laiggíl, yíanolla bóli óiye, yíanoré aññí endilla mani, one yó endilla maniyóre, ziyán niki gollot asé, gollottán, onor gollottán, one koumoré sáfai diba bóli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Ar zedún niki munafek háyan ókkolor fúañti biriyóre munafekor abas tulér, iín beggún murdabad.